My people, una well done. Another day be this. For this ongoing protest, when the whole nation supposed to be involved, before some begin call their states, make dem no involve. They begin call their own people, make dem no involve. I just see say this northerners, e be like na dem dey, in fact, na dem sef really come out for this protest. Even when I no support the damages wey they carry out. If you see everybody, every state wey dey involved in this protest, na dem dey do am with their minds. Na dem come out with their full chest, according to una language, with their full chest for this protest. People dey say they wan protest. Some people dey sit down for house, say they dey protest from inside their house. Some say when they dey protest, they go dey inside their house, dey chop, like Akpabio talk. And that one na be Senate president. Na dem suppose bring solution to wetin the masses dey ask for. You go sit down for your house, dey chop when people dey street, dey ask for una to come out, to come see how una go take tell them how the country go take better. You say you go dey inside your house when they dey protest. Say you dey inside your house, dey chop, dey drink. All this kind of statement wey una dey make, una no fit, you no go see any reasonable office holders in the developed countries make this kind of statement wey una dey make for Nigeria. E no possible. They no go even tell themselves before they go resign. Na Governor Sanwo-Olu, a lady dey innocently dey ask about wetin about Mohbad's case. Na im Governor Sanwo-Olu dey answer am with anger. They even dey tell am say whether na Mohbad na be the first to kpai. All of una go just dey so, una dey oppress, una go still dey use una own mouth just still dey disrespect people, dey insult people, dey talk down on people, dey talk anyhow. Dey chop our money join am. People dey protest. Wetin a whole Senate president go talk na say when they dey protest, they go dey their house dey chop. Make una no worry. Make una no worry. Make una continue. E go reach where e go reach now. All these people wey una dey leave, wey hungry dey catch so. Because the way wey the matter dey go for Nigeria na money sef to even buy things now sef. Money no dey even fit dey buy anything anymore because everything don skyrocket. So for people now, even for thieves now to even say they wan go steal something now, they no need to steal because even, I mean, they wan go steal money now. They no need to steal money because even if they steal the money, the money sef no even buy anything. So at the end of the day, maybe na food now they go begin come dey collect. Because if they collect that money now to take go buy food, for instance, they go thief somebody 100K now. Wetin 100K wan buy? So instead of to go thief the 100K, they go go now, go carry that food, go thief that food. Koro koro. Maybe all these women wey dey cook for restaurant, dey cook in big bowls. Where people dey come chop for bars or restaurants or roadside food sellers. They will still begin attack them. Because by the time they carry one person bowl of pot, I mean, a big pot where meat and everything dey inside, fish dey inside, you know say that thing go contain almost like 100 or 300,000 naira wey they take cook that thing. Instead of you to go dey thief somebody 300, go carry that bowl go house. You and your family go chop am for. Na this government, una never know wetin una dey pursue this people to. Una never know. Una no go understand am. Una no go understand. Make God no let us reach that part. And for those of una wey e dey talk since say VDM, with that other im power, other im talk, everything wey e dey do is make im channel am against the government. Wetin dey happen now so? Abi una wan tell me now, who among una now, if you wan count from 1 to 10 for this protest wey dey go on now, for those wey don, you know, come out for this protest pass VDM, and wey don call out the people wey dey in the government in this protest pass VDM, make una come outside. Make una come outside, come tell me. Una don satisfy now, because I know say a lot of una, those wey no like am, those wey no like am, all of una dey wait for wetin go be the negative outcome against VDM for this protest. If una bet me, make una check people. I wish we go fit check people's minds. Those wey no like VDM, their mind be say the way wey VDM dey inside this protest, make him go into it so deep wey be say e go fall back on him. I know say a lot of una prayer na be that. But make una no worry. Na God dey protect am. As e dey go against the evil people, na see say e no dey do am well. Say the people wey suppose dey go against, make him channel that him power against the government. He's now talking about the government now. Abi no be him dey talk about so. All of una wey dey talk, una know, a lot of una know wey dey against am, say against government. Una no go out, una dey una house o. Una dey una house. Na him go out there now dey talk, dem tear gas am. I know say a lot of una dey happy say dem give am put tear gas for him face. I see one, the other one come outside, he say, wetin be name, Blessing Chief? He say he dey happy. Say him think say as VDM dey talk, say na small tear gas dem put for him, he don dey cry. He sit down for him house. As if she better pass the women dem wey come out for street dey protest. Wetin una no go fit do, if somebody dey do am, dem no talk say make una go join the person do am, but make una give am the support wey the person need, provided that thing wey that person dey do, e good and say e dey positive and say e dey help lives. Make una support am. Make una no dey use bad mind. Because I believe say the only people suppose dey against VDM today na those wey e dey do wetin dem know say e dey wrong when e go come against. But ordinarily, una suppose dey back this guy. For a long time now, or which time sef, una don see somebody wey don single-handedly by himself dey do wetin this VDM dey do? Make una, if una know, make una mention their names for comment section. Instead of una to give am the support wey e need, instead na dey extend hatred. E no make any sense. Among those wey don encourage this protest, make una call how many names, make I hear. Although he asked for peaceful protest. And even when he don see say the protest dey go in the wrong way, make una still mention those wey don come out, issue statement to calm this protest down. Make una talk. Make una mention their names for the comment section, make we hear. For those wey don call names, call people directly, people at the top directly, come out, say, dey call their names, say make dem show, make dem do, make dem proffer solution to this protest. Who and who don call? No, na VDM. If anybody else, make una call the name, make we hear. I know say, like I say, a lot of una dey wait for how he go take talk himself into trouble or get involved in the protest where he go get in trouble. And those na wetin a lot of una dey pray to see. But God no go let una see am. He wise pass that one. He wise pass that one. He knows how to handle situation. He knows how to go into it. And when the situation reach where he suppose withdraw, he knows how to withdraw. Now, one of those days where he know say if he come out, say if his presence alone, he go infuriate or he go put, you know, he go give people more confidence. He go boost them where they will begin do wrong wrong things. He check am, check am, look am, he say no, today he no go come out, make him stay house. He did that. And then wetin people go talk be say he don dey fear. People say, ah, he don dey fear. VDM don dey scared. VDM don dey fear. That's why he no gree comot. Among everybody wey dey, where the top people wey dey for this protest, wey dey encourage people, wey dey lead, who don dey on the receiving side pass VDM? Na only him I don see o, wey be among the top wey I dey see o, wey don tear gas. That one no reach una. Until he go sit down for Aso Rock with president. That time una go know say VDM dey work. Or he sit down with Akpabio. Before una go know say he dey put effort against the government or dey talk to the government on how to provide solution to the sufferings of the masses. Na that time una go know. VDM, We dey hail you. Anything wey you dey do, may God give you the strength and shine the light on you.